Tervist, kallid Tankla TV jälgijad! Kas te teate, kus ma praegu olen? Juba vähem kui kahe kuu pärast siin Tõrvas, Veskijärve veerel, toimub suve suurkontsert Tõrva Loits, kus esinevad teile Tanel Padar ja Tõrva Neidudekoor ning paljud teised. Koos nad esitavad teile loo The Greatest Hits of Kalevi poeg. Mis siin siis 10. augustil toimuma hakkab? Kui siit nüüd otsast seletama hakata, siis no vaadake siia kahe veekogu vahele või ühe veekogu nagu kolmnurka tuleb üks ilmatuma suur lava, mis koosneb siis kõigepealt bändilavast, siis kolmest eraldi koorilavast, mis on kolmekordne. Ja siis veel selle lava ette tulevad kaks väikest tantsijate lava. Ja meil tuleb siia üle 200 tantsija, üle 200 laulja, kes kõik siin ruumi täis mängivad. Nii et palju tegevust saab olema seal, kaldal üldse. Ja trummid, mis on juba traditsiooniselt iga aasta olnud suurimad trummid. See kogu see sild täitub nagu trummiorkestriga. Siis, kui laval hakkab pihta bänd The Sun ja Kalevipoja lood, siis samal ajal hakkab tegevus toimuma ka selle vee peal kahel pool publikut. Ja seda ma ei taha isegi täitsa vist otse öelda, seda, see on nagu väga üllatus, mis siin vee peal toimuma hakkab. Aga ütleme nii, et igasugust efektset veemängu saab siin palju olema, enne nägematus vormis. Teadusest saab seal.